Йой, витайце ви уж ту. А я пошла до коморки поприношиц, реку, та док шедзиме, приповедаме, та я направим на сухо. Мойо надумали зоз сиром. Ша нє будземе, док я можем, ми нє будземе макарони место галушкох. Та я загнєцем. А то знаш же єст вельо приповедки, кед то родзена сом 913. Та знаце же кельо. Три войни сом дожила. Першу шветову войну, а нє так баш паметам, бо сом була дзецко мале, а на салашу зме там на вепровацкей драги. Шицки зме вєдно жили, бо а крашнє нам було. Лєм кед в нєдзелю, так, лєбо на вельки швета, па зме до коча ше поприберали, па зме пошли до церкви, а з церкви на полудзенок дому. Но, а вецка ше шицко пременєло. Вецка хлопи пошли до войни, а на салашу остали лєм ми дзеци и барз вельо роботи. Вецка пришли тоти, як ше волали тоти, та Руси, Українци, но, белоґардейци, то 17. року, та вец их людзе розобрали, бо нє було хто робиц на салашу. Та до нас пришол якишик Виктор. А Виктор бул енджелєр, та сеґин, нїч нє знал робиц. До ситкара, до сушеда. Михал якишик пришол, вон бул тишлїр, а вон ше до шицкого розумел. А на салашу робели лєм нини, я думам, оцово шестри же анї єдна ище нє була одата, чи ба нина Лисого була одата, алє як катоначка та була, но та вецка вони того Виктора дацо и научели робиц. А вон ше и од коньох сеґинь бал. Та так, а вец мой оцец бул ранєти, та зоз Пешти го привезли до Суботици до шпиталю. И вецка вон отамаль пришол на урлап. Та вецка пришол и видзел же нє мож то робиц, бо то барз вельо роботи було, то 15 ланци жеми, то кошиц требало, а зоз руками. Та ше вон вец врацел до тей Суботици и купел якушик машину. Значи, йому було то ту, то му так було однєшене. Та себе вецка вон так вязал тото и так то якошик так вон, та з єдну руку. И аж и Швабицом кошел, бо то и Шваби пошли до войни. И вецка ше нина Лисого научела, и вецка ше то покошело, поробело. Бо, як гварим, шицки були у войни, ище и дїдо, и оцов брат, и гей нини Лисого муж. А ми дзеци, ми за нїма ходзели, порвисла пресцерали, уж цо було, було и за нас роботи. Но, та я тельо паметам з Першей шветовей войни, а вецка по войни, 19. я пошла на вал до баби, та сом од баби до школи ходзела. И першу класу я закончела при єдней учительки, а вецка ми учителька була Русиянка якашик. Знаце, тоти, од тих цо сом гварела Русох, цо доктор Наливайко, Петро Ризнич, гей, па наш апатикар, па бул єден Мафтей цо остал, цо ше зоз Ирину Ситкарову оженєл, а други зато пошли. А вецка по тей войни барз було чежко. Барз. То така велька порция була. Ту людзе нє бировали, нє могли ше окрипиц. И строга якашик була. То держава полицайох плацела, то били, то 9 годзин ти мушел зоз улїчки. Та нєраз ме стретнул, бачи, Владо Иван, вон бул нареднїк. Прешло 9 годзин ми зоз ґаздиньо, он же: „Дзе ши дотераз? Нє видзиш кельо годзин?“ А, бачи, забавели зме ше, та зме ше вигваряли, так та. И вецка зме ходзели до ґаздинї, и то я тельо паметам зоз тей Першей шветовей войни, же людзе барз бидни були. А од Другей шветовей войни, а, то уж єст цо приповедац. Я була катоначка. Я була катоначка, нє була сом катоначка, шак вдовица сом уж була зоз малим дзецком. Но, але зме коло войни вец уж вельо робели кед партизанє були, кед нашо хлапци пошли. пошли там чи до Сриму, а вец Сримци пришли до нас. Тоти Миклошевчанє. Та вецка ми гнєтли галушочки, та зме штрикали ботоши, та зме давали тей Нини. Нина Иванова, вона ношела то на фронт. А вецка пришли нашо. З Миклошевцох, перше були даскельо днї лєм у Керестуре, а вецка их одвезли до Вепровачу, бо Вепровач бул празни, уж то Шваби пошли, та до їх хижох, а ми же их мали витримовац. И так, кажди други, треци дзень вони приходзели на єдзеня. Шамац им давала, кеди цо мала, цо же и ми нє Бог зна цо мали, гей, война була. А Нина наша Гирйоватова пришла зоз штирома дзецми. Теди Миколу, бачика Миколу уж забили и у їх обисцу остал лєм стари дїдо. Вон гварел же вон зоз свойого обисца нє пойдзе. А їх виганяли зоз валалу, бо гварели же тадзи будзе фронт. И наисце, вон виводзел гаче на двор напоїц и задумайце себе, так кульки зоз загради и до гачеца штрелєло, але вон остал живи. И вец ше вони врацели. Якошик накадзи ше вони врацели, так ше гуркло по валалє же Руси иду. Руси иду. И пришли до Керестура и до нас. Пришол єден якишик официр и дас шейсц зме, думам же вояци були. Видзел вон же я сама, вон тих своїх воякох, думам же до Джамбаса, до сушеда. И же най я варим дацо, гацо, гапа при гашу. А я гварим тей моєй, то та мала дзивча було зо мну, же: Знаш цо, нє будземе ми сами зоз нїм, беж ти до Планчака по бабу, най вона такой придзе. Яй, кед пришла баба, як ше вон нагнївал. Анї єсц нє сцел, дрилєл тоту шерпенку з паприґашом, пошол. А можем повесц же и теди жени були погубени. Було таких. Єдна ше зоз нїма тримала, та там у ґимназиї пораєла. Та ю раз дограбели. Та ю так виробели же ю на носилкох винєсли. Силовали ю. Гей! Партизанє. Руси. Руси були барз опасни. Яй! Вшелїячи ни робели. Ша, Ґабор Янчийов аж и у арешту бул пре нїх. Вон там бивал на концу, та мал младу жену. Та ше єден споял за тоту жену, я, сцел ю силовац, знац же чловек нє да свою жену. Та ше побили. И вони го до арешту. И вецка тота жена пошла до своєй шестри, та ше то зато улагоєло, так прешло, але Руси опасни були. Таке свашта робели. А єдна, але я нє сиґурна же то Русох вожела вона. Чи Швабох. На кочу до Торжи. Та ю на кочу силовали. И вецка вона уж була так фест у тим шоре. И гад одала ше, а я єй була свашка на свадзби. Ми були кумово як. Та зме ше чудовали же як то нас нє допуща ґу млодей, кед ше требала зачепиц, преблєчиц, та пойсц дагдзе. То вше лєм нини були зоз ню и нїхто. И о кратки час ше тото дзецко народзело. И гад єй муж гварел же вон ю сце. Але знац же нє сце тото дзецко. Та дзецко дали єй мацери. И о мешац тото дзецко умарло. Заморели го. Нє знам, нє будзем приповедац, нє будзем гришиц душу, але углавном воно то ше озда после дознало, бо зна же гварела своїм. же цо зоз ню. Але вони лєм сцели ю одац, а нє требали, бо того хлапца вецка цали живот утрапели, погубели му живот. Но та так то було, гварим, вшелїячини, а з Русами, жени ше скривали, по заградох ходзели, нє шмели по драже. А и Шваби. Та и Шваби були ґади. Були боме, були боме. Але Шваби нє на тельо, нє на тельо як Руси. Шваби були опасни лєм теди кед сцекали, а та тоти цо нє мали конї, та вецка пришли з Филипова, та крадли. Однїмали нашо, пришли и вжали людзом конї. И так думам же дас три раз були у Керестуре на конї. То зме конє тримали по кукурицох. Я анї нє знам кельо раз на бицикли по хотаре же сцекайце, бо иду Шваби, сцекайце, скривайце конї, сцекайце. Раз зоз Марию Сопкову, ми там зоз Брестовцу, там зме ламали днями, галь мушиме дому присц напечиц хлєба. Та зме вечар пришли, кед до рана конї пошли. А и Руси, а и Руси пришли зоз такима виробенима коньми, же то так було за шинтера. Конь лєм цо нє здохнє, а вони же лошади меняц. Та ци вжали такого доброго коня, гей, бо нашо людзе тримали добри конї, а дали ци таку здохлїну. А ми мали якушик кобулку, Малка зме ю волали. Яй, дзе я зоз тоту кобулку нє ходзела. Скривала сом ю та до плєвнїка, та до шопи, та до загради. И вец я вибачела. Мали зме у загради там шеменцове и конопи, а знаце, вона то таки високи снопи. А я ю коло вишенки завязала. То таки наскладала коло нєй. То так чутела. То як да знала, то анї нє сфоркла. И кед пришли вони раз, вони до шора, а я Малку до загради. И приду вони раз, я порихтана на польо, гад коч вицагнути зоз шопи, серсан преруцени на друк. И вони лошади меняц. Я гварим, нємам я конї. А вони же, што є то? А я гварим, то, што то стої одкеди сце конї вжали. Та так, та зме мушели видумовац и знаходзиц ше, таки час бул, но. А вецка шицко ше могло теди случиц. Ша я могла, знаце як настрадац теди кед и Секицкия забили. То забили там, на Брестовцу у нас. Я зоз оцом тей єшенї пошли же будеме ламац кукурицу. Сцигли ми там на нашо польо. Вон випрагує, я чуєм сушчи цошка по кукурици. И нараз я збачим, а тоти хлапци та пребеговали од нас. А я гварим оцови, то Иса. Бо я Ису познала, бо зме у истей улїчки жили, ище и зоз мою Иринку до класи ходзел. Та гварим, Исо, шта чиш ти овде? А вишол тот цо вец го после ранєли, та гвари же маш ци дацо єсц, бо ми уж озда три чи штири днї нє єдли. Га оцец гвари, га маме тото цо зме себе вжали, та нє, та им дал, та вони тото єдли, але я гварим же идзце отац, бо нє добре прейдзеце ту. Га же чекаю когошик. А нє знам кого вони то чекали, того якогошик зоз Дюрдьова. И я гварим, знаце цо? Я вам принєшем на рано ище єдзеня, а ви падзце цо скорей. И ми так дакус навижинали, положели до коча и гад до валалу. Кед ми пред валалом, а вискочел през нас Ерделї. Та гвари, цо же, баран? Цо же так швидко назад, озда дахто у кукурици? А мой оцец гвари, нє, але видзиш же желєна ище, та нє будземе ламац. И я гварим мацери, мамо, гайде упечме тим хлапцом хлєба. И ми нє лєм хлєба, але зме ище и когута упекли. И я одрезала фалат сланїни, я до кошарки, на бицикли и гад идзем. Кед я з валалу, а Ердель опрезо мнє: „Нєвесто, дзе же ти?“ А я реку: „А идзем на нашо польо там.“ Салаш нам там аль бул. И пошла я и там кривина заветровач, а я з бициклу до ярку. И так концом по кукурицох и нашла я тих хлапцох и я гварим: „Берце ше, отац, бо за вами лєшую. Наисце вас лапя. Гад же ево ище нєшка и вецка кед нє придзе, та вец пойду.“ И так, кед озда сом ше анї нє врацела, ерделї удал и вони их обколєшели и вецка Исус забили там на Берековей. Вец єден бул ранєти, алє зато преплївал. Гей, преплївал беґель и ище єден, вони двоме сцекли. Но та так то було. Опасно було. А кед уж ґу концу войни, вец дас 70, може буц було и 75 жени. Та нас мобилизовали до Торжи. До Торжи же там принєсли зоз фронта 360 ранєти младих хлапцох. И ми там пошли, були тоти хлапци змесцени у 36 хижох, нє, у 17 хижох, швабских таких, цо найвекши були и найлєпши. То було як павильони шпиталю. И там була єдна, кед зме пошли, болничарка Лола, вона остала, єй ґрупа уж пошла, алє вона нас дочекала и придала нам як роботу и ми були у хижи Тевштировей. То така красна хижа була на вельким шоре їх. Яй, то таки хори були тоти хлапци. Яй, а нїчого, анї аспирин нїяки, нїчого. То, яй, анї дохтора, та, бул єден з Петроварадину. Ма, длуго сом знала як ше волал. Алє цо же могол, нє могол им нїч дац. То ти рани, то ше храсти правело, алє ми нє мали анї фачоли, та зме дали тоти швабски перини, там пирнаґи, та зме им закруцали, та кед ше превивало, та то ти храсти пукали, та загноєло ше, чурело и шмердзело и, яй, барз було страшне, барз. Но, а ми ше зоз Мелану Бухерову сами орайбовали, та зме ишли раз напойц на Чутки. Гей, вишли зме вецей раз, алє раз кед зме пошли, а я гварим Мелани так, же опач, опач ти, Мелан, же кед идземе тадзи, иншак лупка, а тадзи иншак. А вона гвари: „Цо ви вше видумуєце?“ Реку: „Опач ту, опач ту. Нє видзиш же иншак?“ Пойдзем я долу, гварим командирови, Сава бул якишик з Баня Луки, реку: „Додзи да видиш нешто.“ Придзе вон, гвари: „Як да єст, два пойди.“ Гей. И дал нам вон даскельох, таки цо уж могли дацо робиц воякох. И реку: „Одруцайце тоти Чутки.“ Вони одруцели и наисце указало ше там таки, як дзвери векше. Реку: „Отверайце.“ А вони же нє отворя, же, а цо кед ту Шваби? А я гварим: „То яке Шваби? Шваби би поумерали дотераз.“ Отворя вони. А там озда дас 50 метери жита насипане, а на житу дзевец вельки ванїчки маси, таки тоти стародавни, 50-литрово. И анї нє знам кельо боки сланїни, та шунки, шицко. Яо, Сава ше обрадовал, бо то нє було анї з чим кармиц тих ранєтих, же: „Ово ćемо у кухиню.“ А я гварим же: „Шунка и сланину ćемо у кухиню, а масти не.“ А он же вищирел очи же: „А што не масти?“ А я гварим же: „Масти не може, бо зато же нам масти треба.“ И вецка пришол дохтор и гвари: „Добре ти видумала.“ Ми то ту мас превивали, премивали зоз воду, то ше у даскелїх водох. Ми тоти рани масцели. То ше тим хлапцом так тоти рани гоєли, то виздравйовали, то лєм вони одходзели. А вецка Єден вечар, а то було таке, ша дас юни, таки час, нє? Лїпи пахли, а то та тевштирова хижа, то так було на два боки, айнфур па хижа, па я отворени облаки тримала, па так патри, оно пахнє, меша швици, под лїпу лавочка. Кед раз по ярку ше прицагню троме Шваби. Прицагню, шедли, вони на лавочку, видзим я, бо то меша швици, так стоя машингевери. Цо я тераз робиц? Але то нєт нїкого там стража даяка, лєбо цо. Єден мали якишик пиштоль, та так обиходзел тоти павильони, але баржей же чи дахто нє умар, та го треба винєсц, лєбо цо, але нє чувац. Я прейґа, прейґа, але айнфурка пора на щежар отворена. Я ше прицагла, пребегнєм. А там Сава бул исто ранєти до пети. Я го: „Саво, Саво, Швабе су ту!“ А вон скочел: „Ди, ди, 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 бежи, бежи такой на улїчку.“ Я гварим же: „Нє тамо, до моєй хижи.“ И стоїме ми двойо на облаку, стоїме. А тоти приповедаю по швабски, так, нормално, вони ше нє боя. Троме, нє розумим я, нє розумим анї Сава. Кед раз ше вон ошмели, та гвари же: „Другови!“ Нє, перше мнє вон послал, гвари: „Иди ми по пиштоль.“ „Яки пиштоль?“ Гвари: „Тамо у надкасни.“ Заш я през тоту принєсла я и гварим же: „Але немой пуцати, як они нє пуцаю.“ И вец вон чекал, чекал, ошмелел ше, та ше озвал. Кед тоти скочели па з тима машингеверами и озда були одкочени, то почало штреляц. Та да обрацели, лєбо да так тримали, та би нас поштреляли. И посцекали вони. Йо, вецка ми дознали же то нє пошли шицки Шваби зоз Торжи. И вецка я припознала же я ходзела на теметов, га, на Ружи. Ша тоти хлапци, реку, сегинь, хори, нїч нє маю, анї лїки, та да им дацо красне. Та сом назрезовала ружи, та сом им кладла там до погара у посцельом. Но. А я видзела же там дас три крипти були отворени, гей, шицко, там косци були зґурани набок и сламнячи, якишик покровци, але я ше нє здогадла. И вецка ми Сава забранєл ходзиц на теметов, та сом нє ходзела и так я остала у тей Торжи боме. А нє знам чи нє 6 мешаци. Бо цо же то пошла сом такой после Велькей ноци. А кед сом ше врацела, та уж була велика ламачка кукурици. Яй, добила я ордени, якишик захвалнїци. Але ми найлєпше було же я нє мушела ходзиц. То ше теди ходзело, маршовало през валал же живео 1. май, па живела слобода, па там нє знам цо ше. Но, я того була ошлєбодзена. Але я барз сцела ходзиц до школи. Йо, кед ме моя з пиятей класи, нє, пияту сом закончела, зоз шестей виписали, и я, яко сом аж хора була, та я надумала же я вишколуєм свойо дзивче гоч як. И, але я ше похорела на туберкулозу. Та я нє могла робиц, я нє могла заробиц пенєжи. Та я зоз ню пошла до Вербасу, та сом себе вжала на косц два дзивчата. Йоску Дюньову покойну и Серафку там Микитову. И вецка ми зоз того жили. Бо ме два класи вона закончела и трецу почала. И то так з єшенї, кед єдней ноци, дурка, доктор Лоц, то бул директор ґимназиї, та гвари же водзце ви тоти дзеци дому, бо Руси иду. А вони ше, Шваби, од тих Русох так бали, як од чортох, барз. Алє вон Цеґинь, вон нє пошол. Та го забили у Старим Вербаше. Но, рано ми вецка гад позберали ше, идземе. А я? А пешо, як же? И придзе, бо там у сушедству бул Янко Павлович, придзе, ноши таку вельку зайду. До поньви звязана шицка посцелїна, знаце, то теди були пирнаґи таке же за главу обпирйову, па перина, па цага вон. Реку: „Янку, дзе ти пойдзеш з тоту зайду?“ „Га, дому.“ Реку: „А хто же ци будзе ношиц тото?“ „Га, я.“ „Цалу драгу, захап ти тото, идземе ми.“ Пошли, рушели ми. Кед ми на концу Вербаса, а там стоя Мижо Джуджару, цо дохтор, и його шестра Фемка, цо вец була апатикарка, и куфри таки маю. Я гварим: „Цо ви з тима куфрами?“ „Га, идземе дому.“ „Та нїґдзе ви нє пойдзеце. Маце, реку, ту дакого познатого блїзко?“ „Га, маю, реку, зохапце и ту“, бо вони бивали аж дзешка у центру, реку: „Зохапце ви, та идземе.“ Но, зохабели вони, идземе ми, а по калдерми. А по тей калдерми. Знаце, у Вербаше було барз вельо Швабох. Полно. Авта, обични кочи, камиони, хто цо мал, то накладли людзе, то сцекаю. И вони видза же я жена, я була уж и менша як вони, алє з нїма. Идзем та же волаю нас на коч. То людзе солидарни кед таке. А дзеци би, а я гварим же а та ище нас и вежнє даяка войска, та и док ше ми отвариме, идземе ми. Нє по калдерми, алє коло там гай з Баньскей драги, та там драга дильов таки. И стигли ми до Кули. Кед ми до Кули, а на станици уж стигли тоти зоз далєй, зоз школох. Тот Владо Канюхо, цо тераз академик, па Витомир Бодянєц, па Славка Канюхова, та нє знам хто ище бул. Га, иду з нами. Идземе ми попод ягоди. А там под Кулу стретнєме Владу Дюньового. Реку: „Владо, дзе ти идзеш? А видзим же ма вояцку униформу, мадярску як.“ „Га, ни я бул на урлап, та ше враца.“ Та реку: „Дзе ше врацаш, ше нє видзиш же шицко ше розпадує, та врац ше на салаш, та ше дакус там унюр, та шицко прейдзе.“ „Га нє, бо ше бої, бо да нє будзе дезертер.“ И пошол. И то теди Будимпешту озда бомбардовали, и озда там бул, и нїхто нїґда нє дознал же дзе вон настрадал. И так кед ми з тима дзецми дас коло Дюньового салашу, а опрез нас з Керестура идзе Качмар, Джуджар, па нє знам хто. Знам же бул Янко Давидов, Витомиров оцец. Я, яки вон бул, та гвари: „Шмеє ше, та гвари, но видзице, гварел сом вам же ше нє секирайце, же их лєм вона приведзе.“ Но та так ми сцигли живи и здрави, а тоти дзеци за мну як ягнятка шором. Но, та война так прешла и през Керестур, алє мнє ше видзи же война була найгорша за Керестур кед прешла. Теди була барз велька обавеза. Воно, тоти два гольти жеми цо зме мали, то були на Иринки и ми зоз того жили, а тоти цо нє мали вецей як пейц гольти, вони нє плацели обавезу. А обавеза, яй, то було на шицко. На шицко. То кед ше швиню клало, то стали док ше зоз швиню робело и зоз шицкого одредзовали маси там, нє знам, 30 кили, та того, та того, и же кед ше поробело зоз швиню, те би остало, лєбо нє остало 5 кили меса. Страшно. А кед ше тлачело, и кед ше тлачело, то було, стали и одмерйовали на єдну особу у фамелиї 180 кили жита. Но та цо же то? 180 кили. Ше то ше теди на хлєбу жило, нє на дачим иншим як тераз. Побрали, но воно зато, якош их и плацели тото жито, нє можем повесц, алє то було тельо же мало за порцию. Барз мало. А тоти цо нє мали зоз чого дац тоту обавезу, та мушели купиц. А дахто уж анї нє мал зоз чого купиц, та вец ишли до арешту. Воно було од кого купиц, бо так як наш сушед Виславски, вон мал свойо пейц гольти, нє мал обавезу, алє робел аренду и вон вецка предавал. То було, а метер жита 54 динари. Та вец людзе нє могли. Та ше вецка знаходзели, та ишли до арешту, та ше то вше якошик випитовало, стрегло. То таке було же мало, мало отворел си капурку же чи на тили швинї. А нє на тили. Та людзе замикали капурки пред нїма. А Дюдяр на капурку же за тили тоти швинї. Реку: „Од чого, ти кукурици цо сце вжали?“ Та зме ше вше вадзели и вше, и вони волали мойого оца до месней канцелариї. Я нїґда нє дала да оцец пойдзе. Я пошла и я ше вадзела зоз нїм. Алє людзе, гварим, барз страдали. Ша до арешту пошол и тот Любо Ильков, Рамаш, цо бул паноцец, умар у Канади. А то прецо? Прето же ишол баш од своєй шестри, од Мариї, та му ше погубела бицикла. Та му я дала бициклу. Та вон ишол на Вельки шор, та там пред Печич чи пред Криницкого видзел же людзе стоя и Кароль Мишка же, нє знам цо гварел Криницкийови, же муши чи швиню, чи цо дац, а вон лєм тельо гварел же, а одкаль же вам дакед нєма. И до арешту. Два роки до Пожаревцу. А його оцец уж теди там бул пре обавезу, бо нє мал жито дац. Но та барз людзе, то гоч прецо було до арешту, гварим. И я була раз у арешту. Гей, була сом у Кули у арешту. Була сом у арешту прецо? Га, так було же мойого мужа покойного та бачи мали якешик иманє у Словениї. Та кед там Шваби Словению завжали, та вецка його до арешту, а вон, фамелия им посцекала ту тадзи. Но, и вецка його кед пущели, та вони вец шицки секли до Мадярскей. Алє ище кед нє пошли до Мадярскей, теди у Вербаше, кед зме були зоз Иринку и кед я там мала на косту, та ми жили у їх хижи. Та ми гварели: „Левонко, а пач яки ту красни маме ствари, та вежнї их до себе, та кед би зме ше були врацели, та нам их зачуваш. А кед нє, та най останю у тебе.“ Алє я нє мала тоти ствари дзе однєсц, та я у ствари два наткаснїки вжала и думам же канабель. А до Нини Собковей складзена спаваца хижа и цо я знам цо ище дацо. А до стрика на парохиї, гей, да однєшени ормани, та вон кнїжки же положел до нїх. Алє то хтошка удал. И приду вони и питаю ше ми же дзе тоти скрити ствари. Яки скрити ствари? Тоти цо сом принєсла. А я гварим же я мам ствари зоз Вербасу. Алє то нє скрити ствари. Ша тоти ствари чловек вожел билоденно зоз Вербасу през Кули и по калдерми, ша и знаш же сом нє скривала. Но, и вони мнє вецка одведли до Кули, а там уж бул шовґор Собков и його чи мучели, чи цо, вон шицко им погуторел же цо було. Та вони мнє у ствари випитовали же най я да чи ше то зложи, и я то, гварим, єден дзень там була, И вони пописали и да зо три мешаци пришли вони по тети ствари. А вецка виправяли као кобаяґи одо мнє якишик есцаїк. Яки, реку, есцаїк боло? Нємам я, реку, есцаїк. Я мам таку плекову судзину там у лади за комином. Не пришли вони, мо их вигнали до кухнї, кухню заварли, нем сабат виходзиц. И одведли я их на пойт и за комин. Нашли вони тоту ладу, алє видза же то нє Бог зна цо. А вони, вец ше указала, вони виправяли мотор зоз Гомзового авта, бо Гомзово були богати. А авто нашли под шопу, а мотора нє було авто, то хтошка вжал. И вони, и плєвнїк ми розруцали, и чутки, и, гварим, по пойдзох ходзели, и шицко. Но, я гварим же мотор ту нє глєдайце, мотор нє найдзеце, мотор, реку, глєдайце у Србобранскей општини, бо накадзи Гомзово пошли, ютре дзень тако и пришли зоз општини, пописали до єдней ложки. Та кед єст мотора, мотор там. Но, алє я гварим, вони одведли и мнє и Нину Собкову до Кули и гад як випитовали нас, нє били нас, нє мучели, нїч. Алє гад випитую, та Нина Собкова нє знала по сербски. Та гад гутори, вони ше питали же цо ма, а вона гвари же га ма сепаратор, а ма пирнаґи, а то теди ю випитовало за Чарногорец даяки, а вони лєм цо пришли, та вони нє розумели нїч. Та ше так нагнївал на ню, та дал поволац мнє, та я гад погуторела и вецка вони нас пущели и ми вишли з того арешту. А воно диждж пада, а ми у тих збиваних то чарапох, то було зоз волни, така чарна, та ше вец поталповало. Як же пойдземе? Реку, дайце нам динари. Нє, нє следує нам. И ми вецка стретли, Сену нас циковала, та нам дала тоти даскельо динари, бо то нє на автобус, бо то автобус нє ишол, алє на камиону и ми так сцигли дому. Та. Но та гварим, а була сом на випитованю и кед криж у Керестуре премесцали. Знаце, то на штред Керестура стал криж, та вецка ме волали до валалскей хижи, же най им повем, бо Бадарка нє бул дома, же цо би парох поведол да вони преложа тот криж. Завадза им. А я гварим, знаце цо? Сегеди вам нїч нє пове, бо ви кед надумали, ви тот криж премесцице. А тот криж, реку, у Керестуре на тим месце стої, озда ше и Керестур пре нього вола Керестуром, одкеди го єст. Но. А кед жем одберали, та ме волал Михал, чи же Береков, до того, до валалскей хижи, та ше ме пита, кельо же я мам жеми. А я нє мала на моє мено нїч. Реку, шицка цо по нєй ходзи моя. А он же, лєм нє будзи бесна, ба пойдзеш до арешту. А я гварим же, знаш цо, мой дїдо на тот арешт вожел цегли, та дакеди и я можем преспац у нїм. Та так барз ше то койдзе як жило. Ко як по войни, гварим, а вецка цо було, вецка по ошлєбодзеню, вецка зволана схадзка будзе наша ґимназия и то нє було, приповедаю же то було там, нє знам, у Мироньовей карчми. Нє, нє, я гварим, то було у ґимназиї. И посходзели ше ми родичи цо мали дзеци за школованє и так, знаце, и так, а баков, нє знали сце баков, таки шедзи за тим столом и же айде будземе, як будзе тота ґимназия. Га, єдни там крича же, чи то було порадзене, чи цо, же по сербски, бо нас то да держава, други же по росийски, бо нас Руси ошлєбодзели, треци же українски, бо нашо ше шицки вше школовали на України. О, я там, ми ше там даскельо порадзели, я станула та гвари же, кед руска ґимназия, най будзе по руски. И вон так же: „Браво, по руски, по руски!” И була ґимназия по руски. И нашо дзеци рушели вецка зоз, вец то зато було чежки часи, алє и иншак то кед дзецко зоз обисца идзе до школи. А теди то нє було тоти кредити, у ствари я анї нє знам тоти стипендиї. Ша, и да сом знала, и да сом питала, знаш же би ми нє дали кулачка. Та даяке ша нє следовало ми. Но, та можем повесц же я свойо дзецко зоз 10 пальцох вишколовала. Як? Ша мала сом тоти пасово сукнї, та сом их парала, та Фемка Фейдиова шила єй сукнї, ано, а дома ше костирала. Та зме ше вше шмияли, бо вона вше так, тоти млади, то вше були таки. Кед зме пошли мерац, а я цагам долу, а вона дзвига горе. А нїчого нє було. Я мала тоти широки шмати, бо я була широта, я нє мала мацер, та сом мала мачоху. А мачоха ше барз старала же да ше нє познам од других дзеци, да нє пове дахто же ма мачоху, та є така бидна. Та ми куповала, яки сом мала, и блишово, и ризово, и та анї нє знам вам повесц же яки, атласку, и вшелякей фарби. Та сом, гварим, парала. И вецка сом ходзела я по тих тарґовинох, па сом єй раз нашла дзешка у вепровачу, паметам, червену блишову, белаву, якуш и печинкову, фину таку печинкову. А є то так до шицкого було чежко дойсц, и до ґомбичкох, но. Кед уж пошла до Беоґраду, вецка зме пошли купиц ципели. Ципели були 7000 динари, модлим вас. 1000 динари плацела сом єй за квартель, а 7000 були тоти сандали, били сандали. Цали Беоґрад зме сходзели. Тоти єдни сандали зме нашли и шицок пенєж што сом мала, шицки бони, бо ше то на бони куповало, алє ше динари мушело дац. И шицко сом дала за сандали. А кед матуровала, та сцела мантил. Но яки же мантил? Та сом у єдного шнайдера нашла якишик штоф. Таки бул фини драбкови предвойнови, значи, так до клаша ишол тото. И я меняцу шмату дала да ше попаре за поставу. И тот мантил. Тот мантил нас коштал 18.000 динари, модлим вас. Та сом, гварим, так ше знаходзела, а кед до Беоґраду зме пошли, та зме квартель нашли у єдного професора. Та професор гварел же 1000 динари квартель, алє вон нє сце динари. Вон сце єдзенє. Та сом кажди озда други, треци тидзень ношела руксак на хрибце, та даяки броцак, та до Беоґраду, та сом ношела цо ше могло купиц у Керестуре, та пасулї, та цибулї, та кромплї, та муки, та... Я, як любели тоту нашу сланїну. Йой, то так ше аж тресли кед сом розпаковала. И то, кед ше пошло, то такой ше на килаши, то ше до нотеса записало, кого цо, вираховало кельо пенєжи, кельо раз и за други мешац зостало. Та так зме ше знаходзели. Барз було то чежко у тих часох дойсц до дачого, а лєм сом сцела и сцела школовац тоту свойо дзивче, та сом ше як знаходзела. Ходзели зме по тарґовини. Та сом раз Нину Бадаркову, єй Наталка була уж там цали рок, реку, ней ше тото суши, а паля, нєт хто анї квеце положиц до погара. Но та, реку, я би и на джмурацох до Беоґраду пошла, а ви нє придзеце видзиц дзе вашо дзивче? Но, пришла вона раз зо мну до Беоґраду, а вона нїґдзе нє була. Идзе вона, а А Беоґрад теди бул розбити, то розтрепани. Ми цагаме тоти торби там, а тото шини потаргани, а вона паце, свахо, паце. Як идзе, пошпуци ше и цап. А я: Меркуйце кадзи ставаце. А вона заш: Яке ту вельки будинок, йой, паце, свахо, паце. И заш цап. А я гварим: Га, поламеце себе дацо, та цо будзем зоз вами? И я, були ми то, и покончели ми у тим Беоґраду, и идземе то теди пешо зоз школи. Ми попод ягоди. А вона гвари: Знаце цо, свахо? Ша ми себе вежнїме конари зоз тей ягоди, та, гвари, куфер на плєцу, та так лєгчейше. Та ми тот куфер вецка так положели. Але цо же то ваґаши, бо то цали Керестур ходзел пешо по тей дражки. Цо же кед ше розмочело, та ше видриляло. Та я идземе, а тот куфер, якишик чи вояцки, чи цо, зошлїшнє ше зоз тей и цап, и в шею по петох. А вона дзвига, положи на друге плєцо, а вше заш. А тот куфер док мало, док вона дирґнє и куфер долу. И на пети. Е, вона ше шмеє, гвари: Но, сцеш ґосподю? Сцем. Та зме ше зоз собу и шмеяли и шицко. А вона вецей нїґда нє пришла до Беоґраду. Нє, нє. То треба буц за то валушни. Катончиканя, Славкова мац. Яй, дзе ше ми два находзели. Цо да вам повем, кед зме ше становели зоз олєйом у Сараєве. Бо же там олєй троша, нє, там нє масц. А ми олєю мали, бо ми мали слунечнїку, то и теди виплацовало у олєю. Та зме тот олєй однєсли до Сараєва. Но, але ми нє, Бог зна як там заробели, бо лєм дас динар драгши зме, та тельо же ше нам покрили тоти карти. А вецка зме раз надумали до Вараждину. Идземе ми до Вараждину, ношиме масц на яблука. То було так пред Крачуном. Масц могла путовац, гей, по тих терховних гайзибанох. А ми масци нє мали дома. Я купела од Миколи Месара два ладички. Я думам же то було 30 кили. Думам же и Катончиканя 30 и я. И пошли ми до Вараждину. И гад, добре ми ту масц там предали. И накупели ми тоти яблука. И знам же було 11 ладички яблука мойо як. И ми яблука послали, а остало нам пенєжи, идземе ми до Бєловару на орехи. А то теди и тоти гайзибани на чудака, на чудака ишли. Ша пошли зме на тоту станицу у Вараждину на 6 годзин, а цо же 6 годзин в жиме пред Крачуном, то уж цмота було. А на тей станици сама войска. А я гварим Катончиканї, я ту нє будзем. Ми аж ютре дас на 11 мали гайзибан за тот Бєловар. Реку, нє, нє, я идзем. Я идзем, реку, до Крижевцох. Вона гвари, вона нє пойдзе, вона нє пойдзе до Крижевцох, цо же там будзе, ни я. Пошли ми до тих Крижевцох, бо зме за Крижевци тако на 7 мали гайзибан. Пошли ми до Крижевцох, я и вецка вона пристала, па ше аж и цешела же була у Крижевцох. А там бул теди Дионизиє Нєради владика, нє, владика Нєради, па шестра Венямина, па то, йой, кед ми пошли, як ше вони обрадовали, йой, таку ту нам маци хлєба. А я гварим, а ми нє плановали ту присц. А ми, реку, за Бєловар ишли по орехи, а нє до вас. Та зме виняли якуш кромку, та вони так себе подзелєли, аж и владики за вечеру було. Бо вони теди таки були худобни, то од тей церкви шицко побрали. Но, знаце, у владики ше и нєшка є барз просто, єдноставно. Але теди тот хлєб бул чарни, та нє було труба, але ше ми видзи же аж и скора зоз древа и барз була скрута. А вецка ми остали ище єден дзень, па зме пошли до велькей служби, па зме поопатрали, па яй, гварим, Катончикова ше так цешела же дзе сом ю поводзела. И вец пошли ми до Бєловару. И тоти орехи зме нє нашли. Но, али яблука сцигли до Керестура змарзнути. Бо барз велька жима була. Нє змарзли вони у тим ваґону, але змарзли кед их чловек вожел за Керестур. Але добре ми прешли, бо то жени куповали, бо нє було нїчого. Знаце цо було за Крачун? Зизи. То тоти фарбени пуканки, но. Та так було. Барз зме ше чежко знаходзели. Ша думам же то шицки так Рускинї ишли. По пияцох, по пияцох Рускинї правели пенєжи, а хлопи ґаздовали зоз жеми, а то зоз жеми нє було хасну. А нашо? Нашо жени чекани були, дзе год пошли. Ша пред войну ище. То до Зомбора, ша знали буц на капури пияцу, там на уходзе. Швабици чекали окреме тоти мехи ткани, бо Швабици конопу, Шваби нє тримали и Швабици нє знали нї пресц, анї ткац. Та так, вони куповали нашо платно, па сами себе повнїли, па ручнїки шили, та гварим, нашо жени ше знаходзели. Но та так, то зоз тоту другу войну. А вецка, цо же, кельо уж жиєм, та сом дожила и тоту трецу войну. Тото як бомбардованє. То було нїч нє таке страшне. Лєм тельо же сом клуп зламала. Па и тераз зоз куку ходзим. А як? Га, други дзень Велькей ноци було и баш праве сом ту шедзела. Та Оленка там цошка бабре коло телевизора. И воно без сиренох. И кед нараз, кед то тресло. А нам облаки отворени, ролетна спадла, а я, яка сом швидка, я, гаш то телевизор до Бога. И же спущим, дзвигнєм ролетну, чи спущим уж цо було. И яй, кед мнє врацело до тей фотелї, кед сом тресла, и виврацала ше, то шицко ше треше. Вони прибегли ґу мнє и же ме дзвигню. А я: нє, нє, нє. Реку, яй, я клуб зламала. То ме так заболєло у тим клубе. И яй, вони нє шму тераз анї ме рушиц, анї нїч. Волаю хитну помоц, ма там нїхто нє приходзи. Вони пошли до сушеда, до дохтора Яна и вони мнє дзвигли. И положели ме на постель. Заш вони бренкаю на хитну помоц. Єй нєт, алє мнє болї. И ютре рано, конєчно, заш же од поладня пришла хитна помоц и дали ми инєкцию. Алє кед инєкция вишла, мнє болї. Заш пришла хитна помоц и гваря же, а баба клуб зламала, та муши до шпиталю. И гад одведли ме вони до шпиталю того. И моя дзивка же би оперовац клуб. Алє оператор, ортопед гвари же то нє за операцию. Нє будзе. Я гварим же вож ти мнє дома. Та цо? Ти ютре ме будзеш ховац, нєшка ме будзеш оперовац. Нє дам, нє дам. И уж вони мнє, я лєм да могла стануц зоз тих носилкох. Вони мнє назад до того комбия, алє моє дзивче гварело же, знаце, и над вами єст висше. И вона мнє врацела и до 6 годзин було вечар, аж кед ме до сали одведли и оперовали ме. И вецка вони мнє одведу до там дзе лєжа тоти оперовани. Патрим, хижа велька, я сама. Нїкого, нїч, то як авиони иду, то трещи, знаце, то ти облаки порозтверани, трещи, я сама. Лєм дагдзе даяки дохтор преходзи, даяка шестра, там чистачица. А я гварим дохторки єдней, а вона анї на мнє нє попатрела. Реку шестри вецка: „Дайце ту жену, бо чуєм якишик женски глас зоз другей хижи. Та да нє будзем сама, анї вона, анї я.“ А вона так каже: „Нє може, ви маце єдну хуроту, а вона другу.“ И то так. Нїч, знаце, кед найгорше, кед придзе вечар, ноц, бомби падаю, а я сама, цмота. А видзим я, як дзвери отворени, кеди-нєкеди да єден милицаєц прейдзе, а кед лєбо превивали го, лєбо добрацали, єден якишик врещи там дзешка далєй у єдней хижи. Врещи, а цошка вон як да гутори, алє я нє розумим цо. Та я ше питам шестри, нє, нє шестри, бо вони зо мну нє сцели анї бешедовац, алє пораячки. А пораячка так ми лєм кришом гвари: „Тот, гвари, тот пришол отамаль, а пойдзе там.“ Та я вецка пре ту милицию и пре тото шицко, я себе надумала же то мушел буц даяки пилот, та вони го чуваю од нас. И так я днями там була сама и врацели мнє дому. И ево, загоєло ше, як видзице, я уж ходзим. Я и рейтеши нацагам и шицко. Мала я караґуля, алє мнє нєзгоднє, там караґуля, ево, под посцелю. Та кед идзем, увадзуєм зоз ню, нє можем я то, досц мнє и тото ту. И як видзице, ище вше сом ту. Вше сом ту. Я моїм и совитуєм, та чи слухаю, чи нє слухаю, радзим. А хто сце, та и приповедам. Озда ме Бог ище нє сце таку, а нє? И знаце як то ше гвари же, ей, нема смрти до суднєга дана.